Ah, ça commence bien, ça commence bien. Il n'y a pas des trous partout. Aïe. Putain, mais faites des... Oh, c'est chiant, frère. Les gars, c'est horrible. C'est inroulable. En plus, on passe sur une qualité de route meilleure, les mecs. On va faire attention, du coup, il y a du monde qui peut arriver d'en face, a priori. Il était interminable. Waouh, les peignes de bâtard. Mec, là t'arrives vite, tu vas tout droit. Alors, soit il y a des dodanes dans la route, c'est des montagnes, soit t'as des trous, ils font la taille d'une montagne aussi.
Désolé. En plus des petits chevaux. Et je crois que les gars, cette petite route est bientôt finie. Et même finie, je pense. Désolé à cette mamie, heureusement elle n'était pas dans le virage parce que là, la pauvre, je l'aurais sonné. Wow. Eh ben, ça aura fait du bien. Je crois qu'il faut que j'aille à gauche. Ah là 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 là, fatigué que tu va. Ah, il allait me reculer dessus, hein. Vous voyez? Moi les gars, j'ai une chose à vous dire. Vous voyez quand on vous dit qu'avoir une moto qui fait du bruit ça sert à quelque chose, c'est exactement pour ce genre de situation. Même si ça arrive une fois tous les je sais pas combien de temps. Je pense que carrément en moto ça m'est jamais arrivé. Ben vous voyez, la seule fois où ça m'arrive, j'ai une moto qui fait du bruit. Le mec qui est devant moi, il m'entend faire du bruit, il ne me recule pas dessus. Alors que le nombre de vidéos que vous voyez où les mecs sont comme ça sur leur moto, la camionnette le recule dessus, surtout que là c'est pas prévisible, ça veut dire que vous pouvez pas me dire oui il y a les distances de sécurité, tu respectes pas, je sais pas trop quoi. Le mec il s'arrête d'un coup comme ça, met ses feux de recul et recule instantanément. Là il n'y a aucun moyen que vous me dites oui fallait prévoir, là il n'y a aucun moyen de prévoir. Bon, j'espère que vous aurez kiffé ce petit pur sound. Donc sur ce les mecs, je vous dis à une prochaine pour une toute nouvelle vidéo. C'était Duxonio. N'hésitez pas à liker, commenter et à partager et bien sûr à vous abonner. Je vous dis à une prochaine, c'était Duxonio. Ciao.